ir contigo a pesar de que la gente nos pueda criticar por imprudentes. ¿Qué gano con hablarte cuando tus besos al final se comparten? ¿Qué tal si bailamos una noche entera? Nada sale mal cuando nadie se entera.鎌倉ワールドラジオ、皆さん七夕楽しんでいますか？私たちも鎌倉の、鎌倉の七夕飾りを、こちらの方に、持ってきてですね、七夕の雰囲気を楽しんでいます。鶴岡八幡宮ではですね、大きな七夕祭やりますし、またこの大町でも、3年ぶりに大町祭りが行われるということで、夏のお祭りをですね、いろいろ楽しみにしてらっしゃる方も多いかと思います。鎌倉ワールドラジオ、ラテンの曲たくさん紹介していきますよ。お聴きください。エントレノースオドロはい、こちらの曲なんですけれども、エントリーのソートロス、あのコロンビアのポップシンガー、そして作曲家アレハンドロス・サンタマリア、とてもですね、その可愛い若々しい男の子なんですけれども、彼の今回の、アルバムデスピエルトがとても評判になっています。アンドレス・ペダ・サエール・オビ・オン・ザ・ドラムのコラボレーション曲も収録されていて、まさにデスピエルト、目が覚めるようなアルバムです。アルバムよりエントリーのソートロス、アレハンドロ・サンタマリア、お聴きください。Dime que gano con hablarte. Sé que es prohibido, pero soy sincero. No me conformo con mirarte. Pero tú sabes bien lo que yo quiero. ¿Qué tal si bailamos? はい、ということですね、もう皆さん、今日のゲストはということで、もう気になっちゃっていらっしゃる方がたくさんだと思うんですけれども、持つ窓ナミの皆さんを、今日はですね、ご紹介したいと思います。お越しいただきましてありがとうございます。モッマドナミ、オイレックセンターモストレスチーカストレス、リンダスアルティスタス、モツマドナミ、¿sí? No, pues qué interesante. Estamos rodeados de flores en esta, en este verano, porque ya Junko tiene aquí, sí, la celebración, sí, del Tanabata. Uh-huh. ¿Saben, amigos, qué es Tanabata? Pues bueno, vamos a Festival de las Estrellas, el ¿verdad? El Festival de las Estrellas. ¿Cómo están, amigos de Kamakura World Radio, que nos escuchan en toda Latinoamérica y también en todo Japón? Hoy con estas lindas chicas que nos traen muy buenas canciones, Junko. Así es, hoy nos va a regalar sus ritmos latinos y con estas lindas chicas estamos muy felices ということでですね、Motsu Mado Nami の、お三方なんですけれども、もうそのライブはですね、もう7月8月ね、もうたくさんあるかと思うんですけれども、皆さん、まず直近のライブいつですか？もうこれはっていう、本当は明日なんですけど、明日なんですね、本当は明日なんですけど、これはね、放映が明日の頃には終わっちゃうので、はい、7月は、六本木ルレザンというワインバーで、毎月やらせていただいてるんですけれども、そこで7月の22日金曜日、そして8月の5日金曜日は、神田小川町リディアンで、窓の誕生日の前夜祭をということでですね、はい、お誕生日を祝いたいんですけれども、はい、そしてこの鎌倉ワールドラジオでも、早速ですね、盛り上がってお誕生日を祝っていた、いきたいということで、皆さんの演奏を聞かせていただけますか？ありがとうございます。ぜひお聴きください。はい、今から演奏していただくその曲なんですけれども、はい、はい、ウナセラディ東京ザピーナッツさんの名曲なんですけれども、これをモツマドナミでアレンジするときに、私は5拍子でやろうと言っただけなんですけど、その後このピアノのもっちゃんが持ってきたアレンジははい、マドちゃんから5拍子でというアイデアをいただいて、最初の方は、まあ、ラテンっぽい5拍子で、途中でルンバの速いリズムになって、今度はチャチャチャになって、また最後に5拍子に戻るという、いろいろ全部のせな感じでアレンジしてみました。はい、はい、じゃあもっちゃんの変態アレンジでお聴きください。モツマドナミの、ウノセラディ東京。
しいこともないのになぜか涙がにじむうなせらじと今日ないのにどうして別れたのかしら。うなせらりと今日あの人はもう私のこと忘れたかしら。とても ということですね。この皆さん、3人の、モッツ、マド、ナミさんなんですけれども、結成されたそのお互いを知り合ったのはいつ頃なんですかね。もしかしてキューバでとかそういうのがあるんですか。そういいんですけどね、はい、私たち一回もキューバに行ったことなくって、はい、モッツ、マド、ナミが結成されたのがちょうど2年前の7月3日、はい、ナミちゃんのライブを毎年やってるナミの日。そうなんです、ですだからちょうどこの放送があるときには結成2周年を迎えてる私たちなんです。結成2周年ラニベルサリオセグンチャーニベルサリオでクリアスヨンデイスターバンデセグルポムシカルモスマドナミ、うん、はい、2周年を迎えられてということなんですね、はいはい、偶然にもこう音楽をやられてるという、うん、そういった中で出会われたんですかね。そうですね、それぞれ私たちはジャズの現場で活動をしていて、今でもそうなんですけど、別々の、それぞれスケジュール別にやってるんですが、うんうん、
最初何年前だかね。最初はね、4年前だかな。そう、あのもたまと、うん、私たちもつまどなみっていう名前なんですけど、はい、もつなみっていうユニットをやってたんだよね。あのもっちゃんがねリーダーで、あの2人組のユニットなんだけど、楽器だけだね。そうそうそう。それを何年もやってるところに、あのある日まどちゃんがお客さんで遊びに来てくれて、しっとりしてもらったのね。そしたらその感じがとってもよくって、ね、あの一緒にやりたいねなんていう思いが乗って、うん、もっちゃんがまどちゃんをスカウトした。スカウトしました。いやー、じゃあ、ha invitado a Mado ちゃん、sí? Porque las dos estaban trabajando juntos, ¿no? Sí. Tocando jazz, ¿no? Y entonces ella fue como cliente para escuchar este live, entonces ella fue por casualidad. Entonces le ha gustado mucho y que justamente ella estaba buscando una cantante que pueda reproducir esos ritmos latinos. Y entonces así se ha creado hace 2 años, aunque son independientes, que tienen sus trabajos de, como jazzista también, ¿no? Wow. Sí, pero se han juntado y ahora está regalando esos conciertos tan bonitos, agradables a toda la fan, todos los fans de aquí de Japón, ¿no? Así como todos. ¡Qué maravilla! Bienvenidas a Kamakura World Radio. Espengo, agradezca. Sí, es que no fueron a Cuba, no se han encontrado en Cuba. Saluden a todos los amigos de Latinoamérica, de México, de Colombia. こんにちは、オーラーって感じで挨拶をお願いします。オーラー、オーラー。はい。Bien lindas, bien alegres. Pues mira, hoy preciso estamos celebrando el Tanabata aquí con Junko, con su arreglo de Tanabata. Pero ellas se vinieron todas ya. Mira, ya está en bikini, bikini de playa. Ah, so desu ne. Kyou wa bikini de okoshi itadakeru toyukoto de. Watashi. Hai, mo ne, kono mama Yuigahama ni tobikomu koto ga dekiru tte koto de. Isho no shita ni wa itsumo bikini desu. Itsumo. Itsumo tte ii desu yo ne. Tenemos el mar aquí a 5 minutos. A 5 minutos. 5 fun gurai ne.すぎるんですけどみたいなね。で、鎌倉ではよくライブされたりするんですか？鎌倉まだないです。誘ってください。鎌倉のお店の方。Quieren hacer live, ¿no? Aquí en Kamakura, porque nunca han tenido. Bueno, a propósito de Kamakura, hablando de Kamakura y con la presencia de estas chicas, mira, tenemos live Junko con este grupo el día. あのちょうどライブのお知らせがということで、あの7月31日にですね、前回あのいらしてくださったキッチンムードさん、これカフェバー真心、これ目の前は海の、あの長谷の海でですね、いいな、もう真前で、もうね、あのもまどなみさんもね、よかったらあのこちらの真心さんでライブなんてね、あったら、いいですね、目の前海なんですよ、海なんて最高。キッチンムード estuvo aquí y bueno tenemos el julio 31de julio en Magokoro especial live. Cantan muy bonito y los invitamos para que vengan allí al frente del mar ahorita el 31 de julio. Bueno, Junko, continuamos con la entrevista de las chicas que nos acompañan hoy. Este tema que está sonando, cuéntenos un poco sobre sus producciones musicales, dónde las están comercializando, cómo las presentan, todo eso. ここに流させていただいているこちらの曲なんですけれども、ご紹介いただけますか？はい、じゃあ、ナミちゃんから。はい、あの7月3日、つい先日に発売したばかりの私たちの初めての CD の中から、うん、幸せの架け橋という曲を聴いていただいております。この曲は私たち3人での初めての共同作品になっていまして、私が作曲、ナミ作曲、マド作詞、モツアレンジということで、あのもうすごい私たちにとって初の CD の中には絶対に入れたいと思っていた、あの大切な曲で、ぜひ皆さんにも聴いてほしい曲だと思って今日はかけてもらっています、うん、はい。Some clouds move across to your heart.
¿Cuál es el mensaje de esta canción, Jungkook? Ay, sí, ¿no? Eso también queremos preguntar, pero ¿dónde podemos comprar este CD? Vale. Sí, この CD なんですけれども、どのように購入可能なんですかね？はい、ですね、ライブ会場で私たちの直接、はい、購入していただくことができます。そして通販サイトを作らせていただきました。私たちの3人の、ホームページというのはないんですが、それぞれ SNS をやっております。そこでお知らせをしてい、いきたいと思っておりますので、ぜひ気になった方はそこから通販ご購入いただけたら嬉しいです。はい、SNS はそれぞれ、Facebook、Instagram、Twitter ですかね、はい、全部ありますね。あ、私 Twitter やってないや。あ、Twitter はない。 Instagram ある。はい、皆さんはもうお二人は、ナミさんとモちゃんは、インスタもツイッターも、インスタも、あとね、アメブロがある。あ、アメブロ、アメブロみんなやってます。アメブロということで、じゃあもうどこからでもですね、モツ、窓、ナミで検索かければ、見つかってくるっていう感じですね。はい、はい、でフォローをさせていただいてということですね、よろしくお願いします。はい、 podemos comprar este disco tan lindo que contiene este tema 幸せの架け橋 el puente de la felicidad, ¿no? Y entoncesEste disco se puede comprar en sus lives. También podemos acceder a sus redes sociales, que tiene Twitter, Instagram y también YouTube y blog. Bueno, pero para los amigos de Latinoamérica, que estarán muy encantados de ver estas lindas chicas aquí hoy en la radio. ¿Cómo es? ¿Cómo los buscan en Facebook, por ejemplo, en Instagram? Un poquito más despacio, porque que Mado...モツ、マド、ナミ。い、ひらがなで探さないと、検索しないとダメ。あとね、個人の名前で出すのが一番本当は早い。でも難しいですよね。まあ、そうですね。ラテンアメリカだとね、ちょっと難しいのかなと。漢字で出てくるんですか？いえ、私はローマ字で入れてるかな。多分みんな多分ローマ字で出てくる。じゃあ、代表してマドちゃんの探し方を今ここで送っていいですね。代表して。マドカ。そうすればね、みんなつながるから。いいです、いいです。どうぞ。マドカ。I'm Madoka, M-A-D-O-K-A, Madoka, it's first name, and last name is Kitsukawa, K-I-T-S-U-K-A.Bueno. Muy bien, no te preocupes que vamos a poner el enlace de todas para que los amigos las comiencen a seguir. No, pues maravilloso hoy con estas chicas aquí visitándonos en Kamakura World Radio. Estamos muy felices, muy alegres, Junko, y tenemos mensaje de este tema, ¿no? Mensaje de este tema. この曲のメッセージですね。どんなメッセージが込められてるんでしょうか？はい、なんか先ほどもかけていただく前に、もう3人の共同作品がまずは欲しいと思って、もうそこからだったんですけど、歌詞をモドちゃんにつけてもらった時に、私たち結成2年なんですけど、私の娘がちょうど2歳10ヶ月になる娘がいるんですが、いつも娘が私たちのリハーサルに来たり、時にはライブにも一緒に来たりして、一緒に過ごしている、今日はいないんだけど4人目のモツマドナミのメンバーみたいな子なの。でね、なんかそう、その子が生まれた時の私、なんかこういてくれるだけでこんなにも幸せになれる存在ってあるんだな、なんていう話をまどちゃんとかもっちゃんに話していたのね。そしたら、私この曲をそういう思いで作ったわけじゃないんだけど、まどちゃんがそういう歌詞を載せてくれて、だからなんかもうすごい幸せって思って、だからタイトルは幸せの架け橋なんですけど、だから私の娘に出会って幸せの気持ちもあるけれど、きっとみんな大切な人がいるから、その人に出会った時にその人からこう幸せをバトンタッチしてもらうの、架け橋。そうなの、なんかそんな思いで作った曲なんです。Sí, no, relevo de la felicidad, porque hace 2 años se ha creado este grupo musical Motsumado Nami, pero justamente hace 2 años nació su hijita, ¿no? Uh-huh. Y ahora tiene 2 años y 10 meses. Entonces ella, viendo a su hija, esa inmensa colmada de la felicidad,
¿sí? Siempre ella, esa niña, acompaña, rehearsal, sí, ensayo, a Motsumado Nami y también inclusive en live. Entonces, cuarto integrante de Motsumado Nami, así considera, ¿no? Nami-chan, ¿sí? Sí. Y así que relevo de la felicidad, eso, por ejemplo, desde las niñas a las madres, desde los niños a las madres, eso aquí en este tema está representando ese amor de madre, ¿no? ¿Verdad? Sí, pero muy bueno. Oye, Junko, muy lindo mensaje. ¿Cuál es el estilo de no me puedo grabar, sí. Motsumado Nami, ¿sí? Ese es el nombre del grupo, Motsumado Nami, ¿sí? ¿Cuál es el estilo? ¿Jazz? ¿Tienen jazz? ¿Algo de Cuba? ¿Música cubana? ¿Música latina? Es una fusión interesante, ¿no? De todos estos ritmos. Motsumado Nami no son ongakuse concepto de uno a キューバだったりジャズだったり、ラテンジャズ、そうですね、いろいろこう入ってるっていうところがあると思うんですけど、どうなんですかね、そのコンサプトは。はい、そうですね、最初はキューバのスタンダードの曲を演奏することが多くて、でだんだん今純子さんおっしゃったみたいないろんなジャズとかポップスなんか、あとこういうメンバーのあれ、オリジナルとかも交えて送るようになってきまして、最初ね、まどちゃんがコロナ始まる前にインドネシアだっけ、あれどこだっけ、そう、インドネシアのバリ島ウブド、一人で行くのが好きで、はい、その旅行中に、でなんか現地のラテンバンドでエルコアルトデトゥーラっていうラテンのスタンダード曲を演奏してたらしいんです。なぜかバリ人、インドネシアの人がエルコアルトデトゥーラをバーで演奏してて、それをインスタグラムで流したら、マドちゃんエルコアルトデトゥーラだねって、そうそう、で私が反応して、でそこで盛り上がっていろいろ話を聞いたら、ブエナビスタソシアルクラブっていうキューバの音楽映画があるんですけど、マドちゃんもそれを見てて、私もその映画が大好きで、あの映画見てるんだねっていうところから2人で話が盛り上がって、でそれがそのさっき言ってたね、ライブに遊びに来てくれて、でバンド結成につながったという、そういう、元々はそうだったね。で、オリジナルメンテスタートカンドラムスティカトラディショナルデクーバのロスクラシコデクーバ、pero se está extendiendo por ejemplo Latin Jazz y también cada uno como sabe tiene capacidad de componer la música con los ritmos latinos y así que está expandiendo mucho, extendiendo mucho sus términos de música, ¿no? Y es una anécdota porque cómo se han encontrado, cómo se han conocido estas dos chicas, ¿no? Mado-chan, それから Mo-chan, ¿no? Sí, sí, Mo-chan y Mado-chan, sí. Es que Mado-chan le gusta mucho así lugares tropicales y entonces viaja constantemente a la isla Ubudo de Indonesia, ¿no? Y así que, sí, así que ella escuchó una banda ahí en Indonesia, de indonesios, tocando el cuarto de Tula ahí, ahí en ese país del sur, ¿no? Sí, entonces ella le encantó eso y estaba tocando aquí en Japón, volvió a Japón y comenzó a tocar así mostrándose en YouTube en el video y eso vio por sí, eso vio por casualidad Mo-chan y que le gustó muchísimo y que comentó, ¿no? El cuarto de Tula y que es sorprendente, ¿sí? Vamos a conversar porque es que nos gusta mucho Buena Vista Social Club y todo eso, ¿no? Que le gusta, comparte el gusto de la música cubana. Mado-chan originalmente es cantante de jazz, ¿no? Tienes un muy buen inglés, se le escucha el acento muy... has viajado mucho por Estados Unidos y todo eso porque te escucho un acento muy bueno de inglés. はい、もうね、英語、やっぱりジャズなので、もう英語というのはね、こう切っても切り離せない関係にあるから、アクセントがすごくいいですねっていうふうに。ありがとうございます。英語はちょっとは大丈夫です。大丈夫です。大丈夫です。Viviste en Estados Unidos? アメリカで住んでた？アメリカは住んでないです。でも、なんだっけ、ホームステイを
中学校の時したりとかしました。Sí, también estuvo en otro país en el extranjero cuando tenía como 15 años por allí, ¿no? Ah, qué bien. En secundario, ¿no? Muy ¿Y dónde fue que fuiste? A América de Estados Unidos. Estados Unidos. Ah, Estados Unidos, sí. Muy bien. Tommy, ¿por qué está tan calladito, Nande? ¿Por qué no habla un poquito? Salude a las chicas, una preguntita para ellas. ¿Qué pregunta tienes? Tommy-san ですね、あの以前、ミサルサで、そうですね、2月に最初にあの持つ窓、ナミさんを聞いたんですけれども、その時のね、もう、はい、ライブレポートもされてましたよね。ありがとうございます。今またこの自分の声でですね、みんなにあの持つ窓、ナミの魅力をですね、そうですね、やはりあの初めて行った時に、まあ、ミサルサ昔から行ってまして、で持つ窓マリさんが今年あ去年ぐらいから出たんでしたっけ。あ、それがいらしていただいたのが初出演。初めてですか。はい、2月初出演。まあその時行きまして、あ、なんかオリジナルが結構すごいなと思いまして、本当に。で、まあお客さんもね結構いらしてて盛り上がってましたからね。まあそれでその後4月とそれから先月そうです。そうですね。やってましたですね。なかなかあのミニサルサでも盛り上がってるので、皆さんぜひあのライブある時はいらしていただければ。次ミサルサはね8月13日土曜日になりますので、ぜひキューバ音楽そうですね。あの楽しめますので。はい。7月22日は、六本木ルレーザンですね、はい、8月5日は、小川町リディアンですね、はい、8月13日がこれがBueno, me gustó mucho, me gustó mucho ese cha-cha-cha que estaba tocando, ese solo de flauta. Yo quiero escuchar solo bubunda que va, cha-cha-cha, no, bubunda que, música kikita y solo la fruto no solo va subiendo.Sabrosura, chuto da que onegaishima. Dale, porque vamos a aprender la rumba aquí con este solo de salsa. Solo un punto da que onegaishima. Esta noche de show, sugoi. ¿Cómo están mis amigos de Kamakura World Radio? Déjenos sus comentarios, déjenos sus opiniones, porque miren, escuchen este solo de cha-cha-cha, ese solo de flauta que me gustó muchísimo, y ese tumbao de... ¿sí? Ese tumbao de ese piano que está muy bueno. Dale pues eso, escuchémoslo otra vez, rico, sabroso, aquí en Kamakura World Radio. じゃあそこの、はい、そこから始めて、はい、いきなりここからいきなり、はい、うん、これ音止めて、はい、ワン、あ、sabroso. No, pero no guarde. Continuemos. ¿Qué otra canción nos van a tocar aquí para todos los amigos oyentes de Kamakura World Radio? Porque estamos en verano y nos ponemos bien calientes. あの聞きたいなということなんですけれども、もう一曲いいでしょうか。はい。はい。次の曲は。あ、演奏ですね。はい、演奏ですね。はい。超スタンダードソングを。はい。超スタンダードソング。と言いますと。と言いますと。モリアンドカフェ。わー。El clásico モリアンドカフェ。Nos vamos para Venezuela, ¿no? Venezuela。あ、そうね。ベネズエラの曲だね。そうですね。もともと。アレンジはもつまどなみバージョンとなっておりますので、お楽しみください。すごい。スペシャルバージョン。日本語だとコーヒールンバっていうタイトルがついているので、で、リズムはルンバでやります。ルンバ、ルンバ、うん、どう、うん、ラケットのカフェから
Oye, qué versión tan bonita, esa versión fantástica. No, no, estoy impresionado con tremendo piano, esa voz muy espectacular. Y ese solo de ocarina. Yo nunca había escuchado un solo de ocarina. Sí, así con son, con sabrosura, salsita. Nunca lo había escuchado y no, maravilloso. Fantástico. Muy lindo. ということですね、8月5日は、本当にあのナイミの、ライブということで、まどちゃんバースデー前夜祭ですよ、皆さん。お誕生日ですよ。Por eso ella decía que era una versión especial, ¿no? Porque nos tenía una gran sorpresa con esa ejecución, ¿no? Así es. Bien, entonces, Junko, estamos con estas chicas muy alegres y bueno, vamos a pedirle un ankoru, ¿no? Ankoru, ¿de allí ves de aquí más acá? ¿De allí? Ankoru, ankoru, mucho toato, mucho toato. Junbi ni してください。アンコール曲がとか言って言われてるんですけど、アンコール曲いいですか？別の曲？別の曲そうね。なんかやります。Mientras tanto, pues Junko nos trae algún comentario interesante. Y hablemos de este tema, Junko. De este tema que estamos escuchando. 今聞いてる曲なんですけど、南の朝市。Let's go to the morning market of South Island. まどちゃんが作りました。作詞作曲まどかです。さっきちょっと話に出てきたんですけど、私一人でもバリ島のウブドに行くのが好きで、でこのタイトルは南の朝市、早起きして南の島の朝の市場に行こうっていう歌詞がついてるんですけど、その南の島っていうのはバリ島のウブドになります。だからサビがインドネシア語なんですね、みんなで。もうすぐ出てくるかな。ソロの、もちろんソロの後にみんなで歌ってるのがインドネシア語。Es que las letras están en coro, están en indonesio, el idioma indonesio, que le gusta mucho ir solita a la isla. インド語話しますか？インドネシア語。挨拶はなんて言うんですか？例えばこんにちはとか。こんにちは、時間帯によって違うけど、例えば何だっけ。なんかじゃらんじゃらんとかってあれじゃなかった。お散歩とかってお散歩行く、現地のレストランというか食堂でご飯食べたいじゃないですか、はいはい、でビール飲めるかもわからないから、ビール飲みたいから、ここでご飯食べれるとか、ビサマカンデシニーとか、そういうのを覚えてビサマカンデシニー、ビサミヌムベルデシニーとか。ここでビール飲めますか？そうすると、うんって言うんですか？いや、ビサ。あ、いや、ビサって言うんですね。ビサ。あ、なんか、ビサってじゃあ、クエで見た、キャンみたいな感じ。あ、キャンなんだ。そうです、そうです。なんか面白いですね。ちょっとスペイン語と似てるらしいですね。ストラクチャーが似てるみたいな感じですか？そうです。形容詞が後に来るとか。そういう感じなんですね。なんか、ウブド、一回行ったことありますね。なんかこう、やっぱトロピカルっていうか、じとっと暑い感じなんですけど、もうみたいな、そうそうそう、でカエルがすごいんですよ。カエル、カエルがね、もうカエル神なんですよね。カエルが好き。Bueno, escuchemos un poco. この次からね。Muy bien, este también, ¿dónde encuentran este tema musical? ¿En plataformas? ¿Ya está disponible en plataformas? ¿O Spotify とか、例えば Amazon Music とかで llevan su música? ダウンロード可能なんですかね。曲も先ほどの CD に入れてた。CD に入ってるということですね。2曲を入れた。だけ入れました。そう、まだ配信環境発売したてなんで整えてなくて、そうだね、もしかしたらこれから配信もするかも、はい、なので、ぜひ私たちの動向をチェックしていただけたら嬉しいなって
思います。Así que usted se está preparando para hacer streaming, ¿no? También se puede descargar prontamente y ahora está preparando. De disco, disco. Bien, entonces, ¿ya están listas para ir a la playa, al mar? ¿Qué van a hacer este verano, Junko? そうですね、皆さんね、あの、それぞれ環境はいろいろあると思うんですけども、私生活のとかね、どこか夏に行きたいっていうところは考えてますか？海です。海？湯河浜どうぞ、湯河浜。あります？海ですね。もう4回行く予定は決めてます。あ、4回決めてるんですか？もっともっと行きますけど。はい、どの辺に行くんですか？浜でビールが飲めればいいので、あ、どこでもってことですね。よっか行く場所はどこでもいい。でもちょっと湘南今厳しくないですか？ああ、ね、お酒がねってことですね。ちょっと静岡とか行っちゃうかもしれない。Cualquier lugar que pueda beber en la playa, ella le gusta la. Fantástico, ¿no? Porque siempre está allá en Indonesia, por allá es muy tropical, ¿no? Muy tropical, ¿de hecho? Hay que invitarla a la Colombia, Colombia, ¿no? Hay que invitarlas a Colombia, seguramente habrá la oportunidad. Santa Marta, toca, ¿no? Sí, está. Santa Marta, Cuba, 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 Cuba. Bueno, magnífico, Junko, Angkor, Angkor, Angkor. Vamos a escuchar Enka al ritmo latino, Latin Arrange. Latin Arrange, de. Ay, muy bien. Ay, ya. するなと時雨の宿で背を向けた人報われないと知りつつ抱かれ飛び立つ鳥を見送る私季節背いた冬のツバメよ吹きに打たれりゃ寒かろうに
しぐれの宿で背を向けた人、報われないと知りつつ抱かれ、飛び立つ鳥を見送る私、季節を抜いた冬のツバメよ、吹雪に打たれりゃ寒かろぎ、fantástico, estas chicas. No, espectacular. Muchas gracias por participar hoy aquí en Kamakura World Radio. Y no, estoy muy feliz de que vengan, un sonido espectacular. Y veo que trabajan mucho, Junko. Hacen arreglos espectaculares. Sí, unos arreglos. Mira lo que estaban metiendo ahorita Enka con ese clásico de la música cubana. Sí. No, estoy ¿verdad? Fantástico, muy bueno. ¿No es Chan Chan que estábamos escuchando? Chan Chan, sí. Chan Chan estaba. Chan Chan. Chan Chan con Enka, ¿no? Chan Chan to Enka. Chan Chan to Enka. No. ¿Y quién es la de las ideas locas? ¿Quién es la que tiene esas ideas locas y hacer todos esos arreglos? ¿Cómo es que mixarlo? Bueno, muchas gracias por participar hoy en Kamakura World Radio. Déjenos su impresión, su opinión de su visita hoy a Kamakura World Radio, cada una. Hi, Kamakura World Radio ni kite itadaite arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Kyou dou deshita ka? どうだったか聞きたいって言ってるので、なんか一言ずつ。楽しかった。ああ、よかったです。ああ、よかったです。メディアに出させていただくのも、妻と女に初めてだったよね。そうなんです。初めてなんです。はい、初めてのメディア出演ということで、はい、por primera vez está presentando un medio de comunicación en la radio, ¿no? ¿Verdad? Qué maravilla. Espero que vuelvan por aquí muy pronto. はい、鎌倉にまた戻ってきてライブしてくださいね。はい、ぜひ。よろしくお願いします。Hacemos live en Kamakura. Ne, Kamakura de live o shimashou to itte masu. A presentarlas allí al frente del mar para hacer una bonita presentación. So desu yo ne, yūhi o minagara ne, mo nanka bittari tte kanji ga shimasu yo ne. Ano minasan no kyoku o ne. Ne, ima mochiron Etto Tsubame mo kiki nagara mitaina. Fuyu made cover suru mitaina kanji. Ne, fuyu to natsu ryōhou cover dekimasu yo ne.